¡Adelfas azules! Quédate aquí, amigo. Si hace algún movimiento, sabes qué hacer. Parece que te hace falta una pieza. Viniste. Estoy sorprendido. No lo estás. De lo contrario, no estarías sentado en un campo de flores que envenena a los dragones. Un hombre tiene que tomar precauciones. He visto que llegaste con amigos. Como dijiste, precauciones. Escucha, ¿qué quieres, Vigo? Felicitarte, Hippo. Tu pequeño grupo ha logrado victorias impresionantes últimamente. Ha causado mella en mis ganancias personales. Me alegra oírlo. Eres un oponente digno. Y como tal, esta batalla entre nosotros podría continuar durante muchos años. ¿O qué? O terminar hoy. Acepto que te rindas.